IFM News. IFM News. Regional. Narekobre ti Maysa a homemade caliber 38 a paltog, ken Maysa a kitchen knife manipod, kadagiti dua a grade 10 students ti Aparri School of Arts and Trades, iti Aparri Cagayan itinayuswat ng inspeksyon iti 2nd Provincial Mobile Force Company pasado alas 11 di kalman ti bigat. Gapot ti panakaduktor ang nagkating klases dagitoy, ket naiwayat ti panaka-inspeksyon dagiti bagda iti mismo asangwanan ti principal ti Pagadalan. Ditamet 10 ang naduktalan ti Maysa kadagitoy ti addaan ti Paltog, bayat at ti kadwana ket naalaan met ti Kutsilyo. Pinaglikodan met dagiti estudyante akukwada dagiti Narekobre nga armas. Addadan ti kustudyar ti Cagayan Police para tinan-anay nga investigasyon. Damag Regional. Para iti IFM News, siyak ni Idol Tony G, tatak IFM. IFM News. IFM News. Regional.